En í fyrsta lagi er raun og veru hvað er öndun? Ég held að allir viti svona nokkurn veginn. En öndun er gastegundir. Þannig að það er lykilatriði. Það eru mismunandi gastegundir innan lungna. Og þú ert að anda sumum inn og anda sumum út og sambland þessara tveggja þátta kallast öndun. Þannig að öndun hefur þrjá þætti inn, pásu út, pásu. Og pásan kallast apnea, það sem þýðir örugglega rými á milli inn og útöndunar. Og þegar þessi fjóru þættir spila saman, þá er heilbrigð innan líkama. Ef það er hins vegar misræmi á milli þessara fjóra þátta, þá er óheilbrigð innan líkama. Þannig að eitt er andardráttur, annað er samspil milli þessara þátta. Og samspil milli þessara þátta, hann kallast rytmi. Þannig að öll öndun er í formi rytma. Og sumir rytma eru heilbrigðir eða skapa heilbrigði og aðrir rytmar þeir skapa óheilbrigði sem þýðir það hægt og rólega. Þetta gerist ekki yfir einn dag. Það er mjög mikilvægt að átta sig að því að líkaminn er hannaður til að anda. Það er númer eitt. Og maður fæðist með vissan andadrátt. Síðan kemur lífið og lífssagan og hlutinni byrja að svona, hvað maður að segja, misræmast. Út af þessu misræmi þá skapast upp nýtt ástand í líkamann. Þannig að fara að leika sér með öndunarrytma líkamans þýðir raun og veru að fara aftur á þann stað sem maður var einu sinni. Kanski við fæðingu, við fæðumst flest svona tiltölulega heilbrigð. Þannig að öndun er gas og öndun er rytma eða kemur inn og út í mismunandi rytmum. Til dæmis ungabarn andar mjög ört, allt upp í 60 til 80 andardrætti á mínútu. Á meðan eldra fólk og sérstaklega fólk sem er um það bil að deyja, það andar mjög djúft og mjög mikið. Þannig að það eru gjörólíkir pólar í þessum tveimur líkamum. Og við erum í raun og veru að fara aftur í upprunnan. Þannig að heilbrigður líkami, hann andar meira eins og unganbarn. Hann andar lítið. Og andardráttur er hluti af miðtaugakerfi. Þannig að þetta er ósjálfrátt ferli. Þetta er ekki hanna til að eiga við. Það gerist automatíst. En samt, þannig að innan taugakerfið eða miðtaugakerfið þá ertu með ósjálfrátt og síðan sjálfrátt kerfi. Þannig að ósjálfrátt kerfi þýðir raun og veru öll innri kerfi líkamans. Og það er bara eitt kerfi sem maður hefur eitthvað svona getur haft meðvitað að stjórna á og það er andardrátturinn. Þannig að það er ekkert í líkama sem þú getur haft eins mikil bein áhrif á þína heilsu eins og öndun. Langt umfram mat, langt umfram hreyfingu, bara öndun einu sér getur breytt allri líffræði líkamans. Þetta er kannski ekki auðvelt verk, þetta er mögulegt verk. Og síðan fjórði þátturinn, hugur og öndun er eitt og hið sama. Það þýðir, þú hugsar eins og þú andar og þú andar eins og þú hugsar. Þannig að það er beint samband á milli huga og andardrátt. Sem þýðir það að þú getur haft áhrif á huga og þar af leiðandi á öndun eða þú getur haft áhrif á andardrátt og þar af leiðandi huga. Þannig að þegar maður fer að eiga við andardrátt með einhvers konar skynsemi eða marki þá getur þú breytt þínu hugarstreymi. Fyrst er það að vakna til meðvitundar, síðan er að hafa áhrif og síðan einn daginn að valda innri breytingum hugans. Þannig að það þýðir það að það er ýmislegt í gangi í höfðinu og vandamálið er að við trúum of miklu því sem flæðir í gegn. Þannig að í gegnum andardráttur öndunarþjálfun þá fer maður að átta sig á því að hugurinn er ekki eins stórt fyrirbærum að heldur. Hann er meira eins og ský. Hann er laus í reipum. Og síðan fymti punkturinn er að allt lífið það veltur öndun.
Þegar andardrátturinn er búinn, þá er lífið búið. Þannig að öndun undirverpur öllum kerfum líkamans. Hún getur skapað heilbrigð en á sama tíma getur hún verið mjög óheilbrigð. Og það er stöðut samband mellum þetta hugar og andardrátts. Þannig að við reynum stöðugt að reyna að hafa áhrif á líkams- og hugarstarfsemi í gegnum mismunandi rytma öndunar. Þannig að þetta er ekki eitthvað sem gerist á einum degi. Þannig að við erum á einhverjum stað og við förum í öndunarþjálfun að því að við viljum breytingu. Og þessi breyting er ekki eins og tafla sem þú tekur inn og allt er í lagi. Þetta gerist í þróun. Og það er gífurlega mikilvægt að átta sig á þessu. Ef ég átta mig ekki á þessu hugtæki að ég þurfa að hafa fyrir þessu, þá fyrir þetta ekki neitt. Þannig að líkaminn andar 25 til 30 þúsund sinnum á dag. Og ef þú ferð að hafa áhrif á þess að 25 til 30 þúsund andadrætti, hægt og rólega, með tíð og tíma, og verður þessi innri breyting. Sumir hluti koma fljótt, eins og örlítið betri svefn, örlítið betri melting, örlítið meiri orka, örlítið minni verkir, örlítið minni bólgur. Djúpstæðir áhrif koma hægar.